khomolungni motor stano tini bobo ganani kaisa lukutung pandal o lukjaima bai tipra haste ganani lukuro truk truk phailai tongo bike bernani jaga krekha lama o jaga krekha abosok ke borok kwbangma phailai mani tiari tv ni monthly ni bisutui nai nai din norok bosokti lukurok kwbangma phai tongkha tabo sujora gari tona jaga kri borok himna jaga kri abo hai monthly nai mani narok truk truk tiari tv ni bisutui tabo kwbangma borok phai tongo tabo bo panda cholna swkang no abo hai ke borok kwbangma nukjagui tongo tai dilige dok pasta nai kwbangma oro tanai tongo lukurok kutung laijak palai hole ekhano abo hai ke tanai tongo tai khung kwchango party ni tipramothani party ni president tai flag bo tisai rakha tai oro kwbangma na dilige ni logi line basalajak kwbangma pailai laijak jotono oro situ haste ganani lukurok bebano gata people ni tei hamjagi thanchani mani masibin abo hai ke kwbangma laijak nai nai dina ni motivation o ground pailai apone borok kebab jam laijak abo tai oro sai khana ka PWF ni working president Monihar Devo sai khana ka loko tau kwbangma phai sabai bai ke hane sai khana ka taibo khai tongo truk truk khai tongo tabo sujora no motamoti khai ke borok khai gari ghoda khai bai aba khai jaba dike lai tongo tai pailai apone line kwbangma basa laijak nai nai tiari bisintri hari bai dok sutui kwbangma sorok jonangani bai dok kwbangma tai lukurok bosok kwbang phailaka tipramothani adong tai kwbangma hasal hasal ni bari sila tai sikla abo hai ke kwbangma phailajak tai lukurok don don ke phai khumulungni kaisa lukuthum panda bobogarani panda hai manjangani bagai hasal gana jottono phai oro kothum laijak khumulung abo dumali bazar thamani lama o ke khumulung motor stand tai dumali bazar thamani lama tole tole phai tongo nahadi lukurok basa hasal hasal ni phai laijak awai nai nai din basu থেকে পালে হলে ke gari rok ona jaga kori bike rok ona jaga kori tai salka hati somuni obo nahadi bike rok basu ke kwbangma bike tona jaga kori himna jaga kori aba hai monthly norok nai mane tai bo nai mane norok oro truk truk tiari tv toyoi nai din tai stabo sabta khaya tonai borok sabta ke tai light di tai be light na sindiri di lokoro bayar khaksama nango nong hamjam nango khaika sinarok nai mane nai nai di tam boksaka mane hate bo like hambai media takuk chongno ini tipramothani first plenary session duita ni sini sengjak nai tabuk registration kaijak tongo terus terus borok ko phai tongo sini oro je tipramothani wings TWF, YTF, EISF, EF, ECF, joto stroke botong nai ini om program agi no sahar taka sini 40 ta blok komiti tongo ol prawo 40 ta blok komiti ni protek blok ni 100 ta kai delegate kaijak nai oro delegate no tini tai kena jora program maya sak program masak khanga ini program ni mul uddesho tai sini mono first time plenary session ini constitution bo dilajak nai tipramothani tai buskango party tai mosbut ungnani bagai sali Greater Nepalland sobawo taibo gerak lai soba khai doti Greater Nepalland no diklai tupna ni bagino ini plenary session abo ni bagai ada takuk te buku chongno joto no koinai jara nai tongnai ini media ni makdome norok norok je tini program success khainani bagai norok joto je chini bubat tai chini opera rok tamo tamo chungno desli tamo kok kesat tai chini constitution tam sejak abo no pulo khaino party no bas kanggo agok telangani party ni party telangani
constitutionनि रायजोनो राखुगैनो जों पार्टीखौ गोसोखांगौ नायथ'खै ताम TWF ताम YTF ताम TCF ताम तामनाय DISF जत्त o पार्टीनि रायजोबायनो तंनानै बागै आंखौ तननो कोयो आसु थांगानि को tin taso jara bosrok borok abui tongkhana khai tongkhana Kalau tamu bicara tuh mana 2000 motor tuh baru pay na sapai kya registration play le tayo tapi pay tong lama seng photo mana dari robot tuh pay tuh pay na musung na baru pila na tuh pay mana seng যেহেতু mo kaisa plenary session oro jono sabha hake joto borok khaimania aboni bagoi joto borok no tuimalia joto no bokhana saya rokang jabaidi karon plenary session to jono sabha hake samosto borok no joto borok no oro gathering khaimania oro tang salai jaka patini tang abo je oro khainai rokno janjani blog janjani district janjani primary Asik no.